On va chanter ensemble Gorée. Gorée. C'est fini pour cette année, car la coupe quittera l'île Rose, l'ombre titulaire de son vieux castel, lasse d'être fidèle et désireuse de s'évader vers d'autres horizons. Elle a attendu la nuit qui tombait pour rompre un passé magnifique et glorieux. Jusqu'à la dernière minute, les Goréens s'accoudaient avec énergie et désespoir. C'est fini, puisque les dieux du football ont pris leur implacable décision, attendant d'une minute à l'autre l'arrivée de l'homme du destin. Ce fut Diop Abdoulaye II, grâce à sa pointe de vitesse exceptionnelle et au bout d'une course splendide, Badou Konaté, seul devant Talmoun, le portier goréen, incapable de le battre, préféra jouer la transversale. Et sur reprise de Diop Abdoulaye II, qui marque l'unique but de la rencontre. Le réveil de Saint-Louis avait mérité sa victoire, car les minutes les plus palpitantes, les envolées les plus belles, Badou Konaté, Alou, Diop Abdoulaye II, ce trio d'attaque aura montré au monde ce qu'il savait. Un football alerte, fait de rapides passes courtes et précises, des déviations soudaines, des feintes qui laissent au ras du sol l'adversaire le plus résolu. Épaulé par une ligne de demi dont semble symboliser l'expérience de Thiam Demba l'enthousiaste. Juste au moment où nous vous parlons, les pierres nous semblent tomber du ciel. De même, le réveil de Saint-Louis avait toutes les peines du monde à regagner son quart. Je vous remercie. Tukulor be woi tukulor samangari jama ye toro lam toro woi tukulor samangari jama ye mangone nyai wale wale. Il faut que ngeen xam ne pas mal de vous tay bala ñoo ñew j'ai reçu pas mal d'appels venant de vos parents. Leer na len il y a certains parmi vous, ils sont venus ici accompagnés de leurs parents jusqu'à devant l'école pour seen xel dal ñu mëna del kon koku mëno ko andi fi tay yalla téré incident bu fi am ce police daf ci taxaw kon yeen aussi tay pour une première fois, c'est pas la première fois qu'on organise ces voyages, mais c'est la première fois qu'on organise ce voyage avec un engouement si chaleureux, rien que pour la prochaine fois, chercher benen endroit bu gëna sori. Mais buñ leen andé fi, vous êtes assez majeur et responsable. Il y a certains de ces détails, vous ne devrez même pas attendre à ce qu'on vous le demande. Franchement, nan nga mëna yoré chasser ndox nan. Poubelle mi ngi à côté. Ben, boy xol la majeure partie sont femmes et femmes plutôt. Il y a de ces choses yo xamné bul sax nangu nit di la ci fekk ci. Tay nit nu mu waxé ak yow rek, yow ya ko pousser mu waxé ak yow non. Vous êtes responsable, comportez-vous encore une fois de plus en responsable. Vous vous respectez, on vous respecte.
Mais si vous montrez que, bon, je sais pas, vous êtes assez majeur, il y a certains comportements, ça ne détermine pas que vous êtes majeur, mais plutôt immature. Vous m'excuserez du terme. Pourquoi je dis immature? Vous n'êtes pas la seule personne ici, mais vous êtes avec d'autres camarades. Mais soyez exemplaires. Nous, on ne vous a pas amené ici pour vous frustrer. Doudou Coulibaly n'a ménagé aucun effort pour la réussite de ce voyage. Il avait d'autres engagements, mais il a tout mis de côté. Donc, il ne vous a pas amené ici, encore une fois de plus, pour vous frustrer. Kon, ngir yàlla li laay war a suuli, je vous implore, ngir yàlla di leen ko ñaan. Dimbale leen ñu ngeen xoolaat bu baax attitude yi li ci des bareetul. Comme tey jàll na, def nañ bilan, il est dessus. Faites de sorte que demain, vous vous rattrapez pour la journée de demain et la journée du dimanche. Mais il y a de ces genres de comportements que moi je ne peux pas comprendre. Man ko xamné moma mak tay bu doon wax wala le directeur de l'école suy wax duma ci tek baat. Il me donne des consignes, je les exécute. Mënuma ko exécuter, je quitte l'école. C'est comme ça. Nit bo bëggé dem suba dans une entreprise, da ngay nangu kilifteef. Boo dul nangu kilifteef doo yàgg fenn foo dem ñu dàq la doo yilif kenn monsieur Top est là boo dul nangu ñu la yilif doo yilif kenn tu n'auras jamais de responsabilité et la responsabilité elle est très lourde souvent damay yërëm Mansour mais vous croyez que yéen a gën Mansour pour que depuis le 3 avril ba tey suba ngoon muy daw il laisse ses cours. Il cotise comme vous. Il choque du temps. Ah, vous c'est ça. Et puis, il le comprend. Je ne parle même pas de moi. Il y a une menace. Il y a les gens du comité d'organisation. Là, vous avez tort, vous l'avez attaqué. Vous avez tort, vous avez amené la réponse. Comment vous répondez du côté? Le voyage là, vous croyez, pour une contexte, vous avez le disjoncté. Pour une voyage, vous avez disjoncté. Vous ne savez pas les nombres d'heures de réunion, les nombres d'appels téléphoniques. Les nombres de correspondances qui ont été écrites. Dafa yomb rek nga ñëw rek gis affaire yi nii rek nga ne lii yomb na suba kuñ ko doxoon sa loxo avec 5 millions doo ko organiser sans une bonne méthode. Vous allez dormir, nous 2 heures de temps après on va pas dormir et 1 heure de temps avant votre réveil on sera encore réveillé parce qu'il faut ñu toppatoo lii toppatoo lii toppatoo lële. Mais cela ça demande un comportement fii kenn du fi papa kenn du fi yaayu kenn mais on s'est entendu sur une chose. Eh gars, qu'est-ce qu'on fait? Est-ce que dañuy añ ba pare? Est-ce que dañuy reer ba pare? Ñu def feu de camp bi. Est-ce que nii ñëpp ñu ne d'accord nañ. Mais il faut que nit ki toog nga ne ko jugal. Après feu de camp bi amul, les gens vont se mettre après demain à l'évaluation à critiquer ne dañu waxoon dañuy def lii te defuñu ko. Fekk yow bi ñu koy def, tu as tout fait pour que les gens se rassemblent comme ça. Sànq bi ñuy def y en a qui sont retournés. Nous avons sortie pédagogique, nous avons pour découvrir, nous avons aussi donc du parti à la piscine. Vous croyez que ça, c'est normal? Et vous croyez que nous avons pour organiser les partis? Moi, je suis assez responsable pour organiser les partis. Je n'ai pas ce temps-là. Quand vous dites que vous avez une école, vous avez un blouson, mais les gens ont d'autres choses à faire que d'organiser des piscines parties. Je ne le ferai pas. M. Top ne le fera pas. Il est responsable. Il a laissé des enfants derrière lui, une femme derrière lui. Nous n'est que une fille. Moi, après 22 heures, je ne suis pas d'or. Nous n'est. Mais on le fait pour vous. On dépense notre argent, notre énergie. Pourquoi faire? Pour au moins nous avons tout loisir, découvrir et apprendre. Mais nous avons une chaise, table de top. Une table de 200 000 francs. Je dis aux garçons, les lampes là ne coûtent pas moins de 150 000 francs. Ben, il y en a 4. Ben, vous disparaîtrez, je le dis, on n'est pas ici comme des militaires, on est venu ici hein, pour vraiment relaxer et jouer. Mais dans le cadre organisé, vous avez heure bi, faites ce que vous voulez.
Des jeunes de EMI, nous sommes les jeunes de EMI, nous sommes les étudiants de EMI, nous sommes la jeunesse du Sénégal. Éduquez-nous, formez-nous, donnez-nous